bon apremidi, re-bienvenue sur GRF Web TV, emision Nation Arc-en-Ciel, deuxième émission de la journée. Alor, kouma mo ti promet zot depi se matin, mo dir zot, aujourd'hui, c'est la journée du séga à Global Rainbow Foundation. Alor, se matin, nou ti resevwar Denis Claude Gaspard e nou pas enn moman formidab. E Denis Claude Gaspard, li dir mwa faire le bonjour à mes invités. Alors, tout de suite, sans transition, mes invités sur le plateau sont Marie-Josée Clancy. Marie-Josée, bon apremidi. Bon apremidi, Rama. Merci pour l'invitation. Plaisir. Et mon bonjour à Jean-Denis. Voilà, sûrement Jean-Denis nous écoute. Et Jean-Alain, bon après-midi. Bonjour, Rama. Ça va ? Très bien, très bien. Et merci pour l'invitation. Excellent, merci. Alors, sur le plateau, c'est pas monsieur, c'est rien, c'est Rama, tout simplement. Correct ? Good. Je vous en prie. Good. Allez, excellent. Alors, ségatier, artiste, n'est-ce pas ? Exactement. Et le thème de l'émission, mo tourn mwa ver Marie-Josée, une vie, une passion, une carrière, 65 ans. Alors, pourquoi on a dû mettre votre âge là-dessus, 65 ans ? Tou dimoun kone ou ena 65 an. Mo dir, sa terib. Incroyable. Wi, zot pa le, on dirait mo kontign mo zenes. Wi. Zot met mo nom lor la. Zot met mo laz lor la. Met laz, tou dimoun kone Marie-Josée ena 65 an. Incroyable. Incroyable, hein ? Ou dakor avek sa ? Ouais, un peu. Li mem li koumanse. Un peu, un peu. Me so vre laz, nou pou konn sa taler. Non, me pa so vre laz sa. Sa, se so karyer. An karyer. Ouais. Sa ve dir ou ti avat. Exactement. Wi. Exactement. Marie-Josée, dir mwa enn kou. Eski ena ankor enn lot fam morisienn ki ankor pe tini lasenn osi lontan ki ou ? Soyons honnêtes. Kapav ena, parski kouma mo dir ou, sega ti dan Rivier Nwar, li'nn dan Tamarin, li'nn dan Morn, wi, e kapav ena bann dimoun ansien ki sant sega petet avan mwa mem, hein. Wi. Hein ? Me mwa, mo'nn pran karyer la depi lindepandans. Avan lindepandans, nou'nn pran karyer la. Avan 68 ? Wi, avan 68. 57, nou'nn koumans sante. Wi. Ki ve dir, pa ti ena tro bann, mintnan, kouma nou ena mintnan. Me pou lindepandans, nou'nn koumans li, parski nou'nn trouve nou kapav fer enn karyer ladan. Nou pei inn kone dan lemond antie. Gras a zot. Wi. Sa ki interesan dan tou sa, se ke, a set epok la, zot krwayans ke le sega pou transann tou baryer ki ena, zot ti ena enn krwayans, enn devosion dedan, e azordi, larealite devan nou. Azordi, sur le plateau, mo ena Marie-Josée Clancy e mo ena Jean-Alain. Clancy. Ok ? Wi. Alor, Jean-Alain, dir nou enn ti kou. Ou, kouma nou rant dan sa, kan ou tom dan sa bin la, ou ? Mo'nn tom dan sa bin la, depi mo krwar mo'nn sorti ladan. Non, ben, c'est ça. En fait, très jeune, wi, maman, papa amenn nou lotel pandan zot bann kabare, tu vois. Wi. Asiste. Sa ve dir, tre zenn, mo'nn gagn sa viris la. Ah oui, ah oui, ah oui. Bien mem, bien mem. Viris la inn mord boner. Bien mem, bien mem, tu vois. E kouma mo'nn toultan dir, mwa, mo ti enn fan de zot spektak, kabare, un peu partout. Mo'nn grandi avek sa. Wi. Mo'nn gagn enn respe pou sa metie la. Depi zenn az. Tre zenn az. Marie-Josée, eski sete fasil de trinbale, hein, enn gos a set epok la, parski sete vot gagne-pain, n'est-ce pas ? Sete not gagne-pain. Wi. E Roger ti'nn trouv bien lwin letan nou gagn lindepandans. Letan koumans, lemond koumans konn nou, ti pei, nou ti pwin lor map. Roger inn trouve ki lavenir ladan. Wi. Ki ve dir, li'nn fer li profesionelman, li'nn promouvwar so sega, e an mem tan, gouvernman inn donn li lokazion pou al reprezant so pei, parski nou bizin fer konn nou pei, nou pei enn ti pwin. Vous étiez les ambassadeurs, alors ? Ben, les ambassadeurs du séga, wi. Alor, nou'nn ale, nou'nn al partou avek notre ancien Régis Fanchette, wi, Vadamootoo, wi, Madame Bakori. Nou'nn al fer, gouvernman inn anvway nou pou nou kapav fer connaître notre pays, comme tu dis, être l'ambassadeur de notre pays. E de la, Roger dir nou, samem so gagne-pain. E kouma sa ti akeyir kan zot ti al lezot plas, hein ? Lezot... Ah, ti akeyir tre, tre bien, parski lezot plas, Moris, nou pa ti bien akeyir avan, parski ti apel nou tcholo. Nul n'est prophète dans son pays. Dan son pei. Me kan nou'nn ale, bann la inn bien kontan, an mem tan, zot konn enn ti pei, enn ti pwin lor map, zot pa mem kone si pa sa existe, e nou, nou amenn nou lar, nou amenn nou lakwizinn, nou amenn nou pint, parski lakiltir, sa s'arrête pas au séga. Ah, c'est bon, c'est bon d'en parler, hein. Oui. C'est-à-dire, à cette époque-là, kan zot ti pe deplase, zot ti pe al dan sa bann pei la, c'était pas seulement peut-être, genre, la, en même temps, peut-être pour apprendre certaines choses ki, ena fwa lor nou plato, ena bann inedi, hein, bann zafer ki zame tande, bann scoop ki sorti. Oui. Ben, c'était pas que séga, c'est-à-dire pas, c'est la culture. Konbien chanteur ti ena? Non, ti ena zis mwa, Roger. Oui. Ti ena Nono. Oui. C'est qui, Nono? Nono Brabant. Ah, Nono Brabant. Ah, Nono Brabant, ok. Ouais, ouais. Ah, oui. Nono, oui. Brabant. Oui, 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 bann zanfan Plaisance, sa. Oui, oui. Parski mo res Plaisance, kan oui, oui, Nono Brabant. Ouais, ouais. Ti tap ravann ek nou. Apre, nou'nn fer avek Serge Lebrasse. Oui. Nou'nn fer avek Kassambo, tu vois. Oui. E nou'nn vann nou pei, si to le. Fanfan, si. Fanfan. Ouais. Oui. Oui, Fanfan. Me mo pa'nn tann zot koz Ti Frer ditou dan zafer la. Ben, Ti Frer, lerla, li pa koumans inpe. Non, li, non, me zame li'nn kapav, on dirait, plis de La Réunion, li pa'nn kapav ale, li. Oh, dakor, dakor. Tu vois? Me La Réunion, li'nn ale. Me plis ke sa, pa'nn kapav amenn Ti Frer. Oui, oui. Me nou ti ena Fanfan, oui, nou ti ena Kassambo. Oui. Tousala, nou bizin fer, nou fode pa nou bliye. Bien sûr. Koman oubliye? Inposib pou oubliye zot. E la, nou al dan lafwar. Premie lafwar ki nou ale, c'était la foire de la vigne, le festival de la vigne, ki ti fer en France. En France. Oui. Il y avait 33 pays. Wow. E Lil Moris ti aport médaille d'argent. Incroyable. Incroyable. Lil Moris, nou ti al asiz dan la salon présidentiel pour le dîner, que le premier, deuxième et troisième. Et quand tu regardes ça, nou, Lil Moris, nou ti ena ki 10 dimoun, bann la ti ena 20, 25. E malgre sa, nou'nn rafle la médaille d'argent. E rafle enn médaille d'argent. E to krwar pa enn glwar? Alor, zot al kwa? Zot al sante e ti ena egalman lar, kouma ou dir? Lar, oui, oui. Zot, oui, zot ti amenn enn genre de promotion pour l'île Maurice, une vitrine de l'île Maurice. Oui, tu vois. Derrière. C'est-à-dire, sans ki nou fer okenn jeu de mots, vendre l'île Maurice. Vendre l'île Maurice. Vendre l'île Maurice. Ale vann. Hein, vendre. Tu vois. E azordi, nou kapav dir, nou sikse touristik, be, ti repoz boukou lor seki zot ti fer. Mo panse, oui, Sir Gaëtan. Exactement. Ah oui, Sir Gaëtan, inn fer boukou. Exactement. À ne pas oublier, hein. Ah, nou fode pa oubliye. Non, il faut rendre hommage. Oui. Moi, là-dessus, comptez sur moi. C'est ça. Là où il faut rendre hommage, il faut le faire, on va le faire. Ouais. Hein? Sir Seewoosagur, Sir Gaëtan. Sir Gaëtan. Hein? Bann dimoun ki ti krwar dan zot. E samem ki dimoun, sa de dimoun la, inn donn trwa segatie MBE. Oui. Roger Clancy, Ti Frer e Serge Lebrasse. Voilà. E pou mwa, li extra, e Gaëtan, MBE, pour ceux qui ne le savent pas, pa seki ou pe panse la, se Member of the British Empire. British Empire, oui. Ok, non, bann, petet ki kapav distort li, oui, dir bann pans bann lezot zafer. Voilà. Ok. Member of the British Empire. Empire, mais c'est quelque chose, tu vois. C'est quelque chose. C'est quelque chose pour nous, artistes, et pour l'île Maurice aussi, tu vois. Zis pou fer ou viv sa moman la, enn tigit la, vous étiez habillés comment, hein? Kan ti al fer sa bann sa, e eski Roger Clancy ti touzour so pantalon blan, oubien li ti an sega? Non, c'était plus traditionnel, ouais. Hein? C'était traditionnel. Non, li pou rantre, Roger Clancy pou rantre bien abiye, bien smart, li, hein. To invit li dan enn zafer, me li ena so linz sega, so kostim, ki li, mo pou dir toultan, enn kouper kann, li al ek so laserp, enn mason, li al ek so tourel. E nou, nou ti al avek nou linz sega, nou reprezant nou pei, nou dezabiy nou, nou kostim tradisionel de l'île Maurice. Ah, setadir lezot vetman ki zot pe, zot bann dansez, ti ena bann dansez egalman? Ah oui, ti ena bann dansez. Ok. E egalman, savedir bann linz la ti bien folklorik, rouz, ble, zonn, ver, ti paret la, ti domine? Oui, rouz, ble, zonn, ver avek bann lafler. Oui. Tu comprends, l'île Maurice, c'est un pays fleuri. Oui. Alor, nou ti bizin amenn sa avek zot. Oui. E nou al, vwala, nou al avek nou linz, me nou zoli linz ki nou rantre, sa enn lot. Me la, pou soz nou, pou promouvwar nou pei, nou abiy nou avek nou fler dan nou seve, kouma bann Tahitienne, kouma tou, e nou promouvwar nou sega. Ben, puisque nou pe koz anbasader, zot, Jean-Alain, puisque nou pe koz anbasader, vous étiez les ambassadeurs, n'est-ce pas, de l'île Maurice. Oui. Ok? Oui. Et maintenant, ben, zafer anbasader la kontigne parski azordi, bon, avan lemision, zot tann mwa pe pran enn lapel e tou. Ouais. Alors, vous êtes toujours ambassadeur, ambassadrice, madame, s'il vous plaît. Ouais, ouais. Oui. Alors, certificate of nomination de, hein, Global Rainbow Foundation recognizes Mrs. Marie-Josée Clancy on being nominated as GRF Goodwill Ambassador. Ah. Ouais. Alors, en direct à l'écran, tout le monde le voit à travers le monde, là. Oui, oui. Merci. Merci. OK ? Merci. Alors, je vous donne ça. Nou trap li ansam, ou trap li isi. Donc, c'est pour la caméra, voilà, en direct. Enlève le verre. Alors, mo pa kone ki... Enlève le verre. Voilà. Et pour l'image. Voilà. Et on vous dit merci. Mo krwar lakamera brake sur moi. Si nou kapav deplas lakamera sur Marie-Josée, s'il vous plaît. Voilà, la caméra. Donc, sa, si nou kapav pas sa imaz la laba a lekran. Voilà. Donc, Marie-Josée, ale, mo les li dan ou lame, mo tenir li dan ou lame ou mem. Ale, montre a lekran, vizavi ek ou la. Ale, right. Voilà. Donc, voilà. Donc, nou fer bravo. Bravo. Oui, merci. Correct. Merci, Global Foundation. OK, donc voilà, le professeur Armoogum Parsooramen, malgré qu'il n'est pas sur le plateau là, tout de suite. Alors, peut-être qu'il va intervenir par téléphone tout à l'heure, mais il tenait à, alors, c'est que, voilà, c'est suivi par le professeur Armoogum Parsooramen. Oui. Il dit ceci, mo lir li en direct à l'antenne. Dear Mrs. Marie-Josée Clancy, as the founder president of the Global Rainbow Foundation, I'm very pleased to nominate you the title of Goodwill Ambassador for the foundation. Signé, professeur Armoogum Parsooramen. Thank you. Thank you, Mr. Parsooramen. OK? Merci. Merci, good luck to you. Correct? Ale, nou pran enn Jean-Alain avek la. Allez. Ale, Jean-Alain quand même, hein, comme le fils. OK, c'est bon. Vous pouvez le mettre là. Allez, là, et également. Donc voilà, un petit aparté cet après-midi, en direct dans les locaux de Global Rainbow Foundation. Merci, Raman. Donc, il y a beaucoup de choses qui se passent en direct sur le plateau. Alors, puisqu'on est en direct, mo ti pe demann la régie, si ti kapav, pa kit mwa to ale, li dou, doudou. Ah, c'est une gloire. Zot fer mwa gagn so. Eh, c'est comme ça. Oui. Merci. Ale, nou pou ekout sa morso la en direct. C'est un morceau en audio. Et la régie pe signal mwa qu'on fait le nécessaire. Mo rapel bann internautes que nous sommes en direct dans l'émission Nation Arc-en-Ciel. Merci beaucoup. Une chanson après 33 ans que je la rechante. Depi ki mo finn kontan doudou, somey mo napa gagne. Doudou finn fer kat ti doudou, la osi pa nanye. Aster nou tou pe atann doudou pou nou fer laklos sone. Doudou dir li koumsa, mami dou, karakter pa tro apresie. Bizin de trwa banane fidou pou nou fer laklos sone. Ah doudou de mo doudou, pa kit mwa to ale de mo doudou. Degaze vinn dodo, nou a fer nou lamour mo doudou. Mami dou li napa la, papi dou pe dormi sa li sou. Si to le tou seki dou, me pas lame lor mwa, to gagn tou. Vwala 5 an finn fini pase, karakter pankor apresie. Doudou finn fer kat ti doudou, la osi pa nanye. Papi dou aster a dimann doudou si li pankor deside. E doudou dir li koumsa, mami dou, ou bizin pasiant inpe. Fifi dou pankor tir so lake, ou bizin get ankor inpe. Ah doudou de mo doudou, pa kit mwa to ale de mo doudou. Degaze vinn dodo, nou a fer nou lamour mo doudou. Mami dou li napa la, papi dou pe dormi sa li sou. Si to le tou seki dou, me pas lame lor mwa, to gagn tou. Roule! Aster doudou finn ariv 60, li koumans fer ladesant. Mwa osi mo zwenn mo ti 40, mo koumans vinn vie matant. Ti doudou arive san so lakok, pou li al fer so zenn kok. Li osi al dir ar tifi doudou, karakter pa tro apresie. Bizin de trwa banane fidou pou nou fer laklos sone. Ah doudou de mo doudou, pa kit mwa to ale de mo doudou. Degaze vinn dodo, nou a fer nou lamour mo doudou. Mami dou li napa la, papi dou pe dormi sa li sou. Si to le tou seki dou, me pas lame lor. Donk vwala, enn premie morso ki nou ekoute. Malerezman, nou pou bizin chop bann morso la, nou pou pa ekout zot integral, parski nou ena telman. Koute, bann la inn sant boukou sante. Mo pa responsab, mwa. E se sa le live. C'est ça le live. Ok. Alors, ena bann lot parti du live également, c'est que nous avons des amis qui vous disent bonjour. Merci. Hein, Marie-Roseline Comble Joseph. Bonjour, Jean-Alain et Marie-Josée. Bonjour, Marie. Bonjour. Ok. Merci à toi. Et il y a également, bon, Jean-Alain Clancy mem, mo krwar pe deza pe reponn enn parti la, non ? Vous aussi, vous êtes en train de dire bonjour. Exactement. Ok. Ben, voilà un petit peu au niveau de ce qu'on est en train de passer comme image. Et donc, voilà, on continue avec nou l'émission. Alors, raconte-nous un petit peu le début, Marie-Josée. Hein, kisannla ki antrenn so kamarad lor lasenn ? Roger oubien ou ? Roger. Roger ki antrenn mwa. Kisannla trap li, ou'nn met ou la, ki li'nn met ou ladan, ou'nn reste, ou'nn kontign reste, ou ankor la ? Ah wi. Ale, rakont sa. Kisa lakol li'nn servi la ? Enn mari lakol sa. Hein. Nou ti res dan mem lari. Mo ti ena 13 an, li ti ena 15 an. Rakont enn zafer ki zame ou'nn dir okenn plas. Me mo bizin dir sa. Zame rakont zistwar la, tou sekre ki ti ena la. Wi. Rakont li zordi. Wi. Alor, nou ti res dan mem lari. Wi. Ki landrwa ? Beaubassin. Wi. Coignette. E so mama ti travay avek mem patron, bann blan kot Balfour. Wi. Mo mama osi. Bonn, ti travay bonn laba. Laba, kom kwizinier, bonn. E nou, nou ti al lekol, be nou ti bizin pran bis ansam, nou ti pey trin 13 sou ale-retour. Cascade Road, Beaubassin, ziska Port-Louis. Savedir ou parmi bann dimoun ki resi rant dan trin e mintnan pe resi rant dan metro. Rant dan metro. Waw! Vwala. Inkrwayab. Wi. E la, nou koumans koze, nou kamarad, parski... Quel âge vous aviez là, à cette époque-là ? 13 an. 13 ans, ok. Wi, 13 an. Ou ti pe pey 13 sou, ou ti ena 13 an. Wi. 13 sou ale-retour, rann ou kont. Akoz ou ti ena 13 an, si ou ti ena 15 an, ou ti pe pey 15 sou. Mo krwar. Apre, letan trin arete, nou al dan bis, nou pran bis. Me tou le gramatin, nou atann nou kamarad, e ki nou ti vwazin pratikman, me lontan pa gagn drwa sa. On dirait fer, bon, pou dir sa, fer galan, pwinte. Pa gagn drwa, pies, tou sa, pa gagn drwa. E ki nou fer, nou, touletan, mo dir ki nou ekrir let, nou dan lari ki pena dimoun, hein, pena personn. Wi. Nou ekrir, la osi nou ekrir let, apre sa nou pliy let la piti, piti, piti. Wi. Nou met dan nou lame koumsa, mo dir li bonzour, mo larg let la dan so lame. Savedir fakter pa ti gagn laviann. Non, fakter pa ti gagn laviann. E fakter, fode pa amenn enn let lakaz ki, on dirait, Roze ki anvoy sa. Mo pa gagn drwa, laflam. Pa gagn drwa. Wi. Tu vois ? E nou kontigne koumsa, nou toulede. Wi. E apre, nou al lekol ansam, nou profite dan bis, si nou gagn plas ansam, nou asize. Sa nou bann moman de, kouma mo kapav dir twa sa, de bonheur, si te le, wi, wi. Me bann moman intans. Intans, tu vois. Mem letan retourne, ti al lekol Boujoirie, garson ti enn kote, tifi ti enn kote. Si li'nn larg avan, li atann. Ou si ou ti al Boujoirie, li osi ti al Boujoirie? Wi, li osi ti al Boujoirie. Papa, oh. Wi, li osi ti al Boujoirie. La nou rant dan bis, nou koze, bizin gete si pa ena dimoun ki konn nou. Kan zot al deklar sa laflam, sa vinn ofisiel la, hein? Ah ben, letan Kan misie Gobidram al dir sa. Letan li al dir. Dir pa dimoun sa Gobidram, atansion, bann la krwar mo pe koz enn lot dimoun la. Non, Gobidram la, Roze Clancy mem sa. Me selman, li ti dir ki Gobidram, on dirait pa tro ale, tu comprends ? Wi, wi, wi. Roger Gobidram kom artis. Pa, zafer la, pa, kom artis, li pa rime. Li pa rime, kouma dir. Wi, wi, wi. Lerla, li aret lor Clancy, li apel Roze Clancy Gobidram. Lerla, li aret lor Clancy. Konpran ? E la nou kontigne, nou kontan, li dir mwa vinn sante, mo fami pa le, mo bizin, mo kontan, mo bizin swazir. Non, li ti deza koumans rant dan zafer sega la, la ? Wi, wi, li deza koumanse, li, hein. Li deza sant Mamzel Meme, Ti Zozef Galan. Lerla so patron dir li, be fer enn, get to pies, fer enn duo. Lerla li get mwa pou fer duo, bon. So pies la ou mama sa ? So pies la, wi, wi, wi. Fer enn duo. Lerla nou fer enn duo, nou toulede. Ki sa premie duo la ? Ou ankor rapel ? Samdi swar avek Vals Kreol. Mama. Wi. La nou fer sa, fami pa kontan. La mo koz ek mo bann fami, mo dir zot, mo'nn swiv li parski pe kontan. Wi. Mo pa kapav, mo bizin swazir ant fami ek li. Me mo'nn swazir pou mo sant ek li. Dakor. Lerla, me paran dir mwa, to pou sante, to pe lekol, to'nn ariv Form 5, to bizin al travay, ners ou monitris. Ah, bann la fini swazir la. Ah wi, fini swazir, ena de, to konpran ? Be lerla mo dir zot non, mo pou kontign mo lekol, me mo pou sante osi. Me selman pa bizin zot traka zot, mo pou fer zot fier enn zour. E mo'nn reisi fer li, e zordi tou mo bann fami tre fier de mwa. Jean-Alain. Yes. Ki ou resanti la lor plato kan mama Marie-José avek ou ansam, nou pe partaz sa moman de boner? Wi, be, se enn bel resanti sa. Parski mwa, kan mo ti koumanse, mo ti koumans zanfan, mo get zot. La, mwa, mo vinn papa, mo vinn granper. Ou deza granper? Wi, de fwa. Ou fer detournman miner, non? De fwa, de fwa. E la, mo trouv mo mama ankor lor lasenn. Wi. Ankor pe sante, mo trouv sa merveye. Merveye. Donk, savedir ou bann zanfan pe trouv zot granmer, aryer-granmer? Aryer-granmer. Lor lasenn. Se sa. Inkrwayab. Wi. Exakteman. Wi. Me mo fier de sa. E zot fier de mwa osi. Eski zot gagn lokazion, koumadir, de ou trwa zenerasion ansam, et sur lasenn ansam, fer enn sante? Wi, wi, biensir. De kote Jean-Alain, kisannla ki sante, hein? Ena mo garson ki sante, wi, mo dernie. Apre, kote mo ser, j'ai ma nièce. E ou, personelman, Jean-Alain, eski o depar, ou finn repran bann morso de Roger Clancy? O depar, non. O depar, non. E mo ti dan enn lot rezis. Wi. Apre, kan mo'nn koumanse, mo'nn koumans par mo bann konpozision mwa mem. Me mo ti pe atann le moman, an fet, tu vois. E mo ti ena enn reg a mwa, mo papa ankor la, mo les li fer seki bizin fer, tu vois. Wi, wi, wi. E li trouve so papa pe fer bon. Wi, wi, wi. Voilà, voilà. Mo ale apre, me zot pa'nn partaz lasenn zame ansam? Si, nou arive partaze grande scène osi. Avan li ale, mo ti vinn pou so 50 an. 57 an. 57 an. Se sa. Erezman, mama, tu vois, fer mwa rapele. Wi. E sa fer plezir. Se toutafe normal. Alor, eski larezi, vi ki nou, mo pou dir larezi fer enn ti dekalaz, si se posib, si pa posib, nek dir mwa, eski li posib nek kal Rosa enn kou? Eski li posib? Ale, larezi dir mwa, kifer, parski nou pe koz Roger Clancy, Rosa napa le leve. Wi. Ale, nou kapav lev Rosa enn kou? Ale, right. Nou pou lev Rosa enn ti moman, nou ekout sa enn kou ansam. Ale. 4 er bomatin, mo frer, lalinn ape leve. Kok ape sante, zoto, me Rosa napa le leve. Ayo Bondie papa, dir mwa ki pou fer pou mo lev Rosa. Met ledwa dan li, met ledwa dan li, met ledwa dan lizie Rosa, Rosa ya leve get twa. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. Zot kone ki letan lontan, madam pa ti lev kan revey. Pourtan zot ti pe leve pou kwi manze pou mari ale. Aster zot pou kone be kouma madam pa ti pe leve. Zot ti lev ar kok, zot ti lev ar kok. Fode kok la sante zoto, pou madam la leve. Ah, Rosa napa le leve. Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve. Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. Alor, nou resi lev Rosa. Alor, ki souvenir sa vinn dan latet Marie-José kan tann Rosa? Kan mo tann Rosa, se... Pa ti enn ti zalou, kouma dir, pa anvi kone Rosa la kisannla sa, non? Non, pa ti ena sa dan mo latet a se moman la. Ok. E sete nou bann premie, premie, premie sorti pou al La Réunion. Dakor. La, nou anrezistre sa sega la dan premie fwar de Saint-Pierre. E kot se, lanrezistreman ti fer ousa, hein? A Moris mem oubien a La Réunion? Non, a La Réunion dabor. Wi, hein. E apre, lerla li vinn Moris. Me sa, sete nou bann premie tib ki nou fer a La Réunion. Wi. E kouma sete lakey de... Ah wi, sete formidab ziska mintnan. Wi. Eski, par exanp, zot ti pe zwe an piblik, mo le dir, pa si dan lotel, mo pe rod dir la, hein, eski ti ena bann gro lasenn ki, kouma dir, ah wi, enn piblik mons pe... Wi. Ti koumsa. Nou, ti koumsa, hein. Nou ti ena bann, Moris pa ti ankor fer festival, me La Réunion, voilà le mot que mo ti pe cherche. Voilà, festival, voilà. Le festival, c'était à La Réunion, nou koumans à Saint-Pierre. Parey mwa, zordi ena festival ziska kan? Oui, tu vois. Mo dir, pourkwa ou pe dir enn zafer la? Non, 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 korek, mo ekout zot la. Ale, koze. Oui. Alor, lerla nou gagn sa festival la, enn gro festival. E apre, La Réunion ti fer festival toulezan, dan sak lavil, li fer enn festival. Nou ladan osi. E nou fer inaugurasion du théâtre de Saint-Gilles, e ki zame mo pa pou oubliye. Rakonte. L'inaugurasion, l'ouverture du théâtre Saint-Gilles. Zot ti parti prenant. Oui. Vous étiez invité par la mairie. Par la mairie de La Réunion pour l'ouverture du festival du théâtre Saint-Gilles. Mais c'est énorme, ça. Énorme. Kouma dir, ou pe plis donn valer sa fraz ki ou dir taler la, nul n'est prophète en son pays. Oui. Kan sa, à cette époque-là, peut-être l'île Maurice, nou servi sa mo la, peut-être dans certains quartiers, look down upon. Ou, non, me zot ti ena, anfin, bannla zot ede. Oui. Zot ena. Me tandi ki nou, nou fek gagn lindepandans, mo ena Fancy Fair. La, isi, se Fancy Fair ki nou ti sante isi. Oui. Konser, ti donn bann ti konser. Marie-Josée, enn zafer bien, bien for ki ou'nn koze la, ou'nn mansione, ou konn Fancy Fair, ou, Jean-Alain? Oui, bien sûr. Hein? Bien sûr. Non, ou pa paret telman zenn devan mwa, mo dir, akoz sa, mo, sa, mo pe bizin dimann ou. Mo kone, mo kone. Mersi, mo konn Fancy Fair, mo konn tousala. Ouais. Mo konn bann konser, sa pe ale. Me ou ti pa Fancy Fair, ou ti pe enn kari zako. Ouais, hein? Hein? Kari zako, ouais, hein, ti ankor piti. Ti vites. Ouais, ti ankor piti, me mo ena bann bon souvenir. Oui. E de sa, tu vois, avek zot, ti ena bann Pierre Kanji, ti ena Jocelyn Perrault, oui, dan bann konser a lepok, ben, c'était bann bon souvenir d'enfance. Ale, nou retourn lor Fancy Fair. Rakont enn tipe pou bann internet konpran, c'était quoi enn Fancy Fair, hein? Enn Fancy Fair, c'était zot fer bann, sirtou dan bann vilaz, hein. Oui. Dan lavil osi, ti fer. Ouais. E apre, dan vilaz osi. Mintnan, mo trouv, kouma dir, zot Non, anfin, dan lavil, ti ena, mo rapel Fancy Fair de Sainte-Anne. Oui, par exemple. Saint-Patrick. Saint-Patrick, ouais. Tu vois, Plaza. Hein? Ti ena bann gran, gran Fancy Fair. Oui. E apre, ti ena bann ti Fancy Fair dan bann ti lavil. Me ki mo trouv zot, on dirait, deles inpe bann ti vilaz. Oui. Tou zafer pas an vil. Non, me Fancy Fair Chamarel, ti bien. Sa, enn fwa par an, ouais, nou gagn li. Oui. Sa, Fancy Fair Chamarel, ki tom mem zour avek Fancy Fair Grand Gaube. Ah bon? Oui. Konpetision sa osi? Konpetision sa osi. Nou ti ena sa. Nou ti kontant nou. Ouais. Me mo ti kontan aster osi, zot kontigne amenn seki zot fer dan lavil. Nou tann bal aster, nou pa tann Fancy Fair. Oui, ouais, aster nou tann bal. Bal, soirée dansante. Anfin, ena bann bal fer dan bwa, si, rave party, sa, ouais, si, ena bann lot kalite bal. Sa bann tir kout bal, sa. Tir kout bal, oui, anfin, surf. Oui, zot tou surf, oui. Anfin, nou s'amuse. Oui. Ouais. Ale, nou kontigne. Mo espere zot pe pas enn bon moman lor nou plato. Oui. Très bien. Serye, serye, serye. Ale, e nou leritaz. Nou leritaz ti enn zoli morso ankor sa. Ah oui. Ouais. Ah. Larezi, fer nou ekout nou leritaz enn ti kou. Ale, letan ki Larezi kal sa morso la, li pou signal mwa kouma inn pare. To kone, telman vivan letan to pe koze. Touzour se nou lamizik ki pe pas avan tou lot zafer. Lontan ti apel sa tcholo, azordi pe dans sa dans salon. Pourtan nou finn viv ar sa, finn grandi nou bann zanfan ar sa. Nou sega se nou leritaz, pe koule partou dan nou lavenn. Touzour se nou lamizik ki pe pas avan tou lot zafer. Lontan ti apel sa tcholo, azordi pe dans sa dans salon. Pourtan nou finn viv ar sa, finn grandi nou bann zanfan ar sa. Nou sega se nou leritaz, pe koule partou dan nou lavenn. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas bataz kan zot vinn lakaz. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas bataz kan nou vinn lakaz. Ki kalite fami, ki kalite, sa se nou leritaz, nou konn kas bataz kan zot vinn lakaz. Bann ki pe swiv nou, mo rapel ou ki nou an direk lor paz Global Rainbow Foundation dan lemision Nasion Arkansiel, mo krwar nou pe trouv sa Nasion Arkansiel la sur le plateau, hein, e mo bann invite, Jean-Alain e Marie-Josée Clancy, bann segatie, bann artis, e nou pe koz lavi, lapasion, karyer de 65 an d'une personne, pa kone kisannla ki ena 65 an lor plato la. E Marie-Josée, enn mo ki bien for dan sa sega la, lontan dimoun ti pe dir, bann tcholo ki dans sega, non? Ki sant sega. Wi, wi. Kot sa mo la sorti, tcholo? Ziska zordi, nou ankor pe panse se pa Madagaskar, ou kot sa sorti, me ki bann fami, bann pa ti kontan sa, pa ti kontan sa sega la, ti dir sa tcholo. Pa kontan, mo garson. Ti enn nwar tcholo, ah, nwar tcholo, wi. Ki ve dir ti enn degrade, kouma dir. Tu vois ce que je veux dire? Enn sitwayin de dernie kategori. Dernie kategori, voilà. La, wi, la, allez-y. Nwar touni. E apre, bann la dir touni abiye. Wi, e la osi, to tifi kapav vinn kontan mo garson, parski mo sant sega, pa pou, ek sa bann tcholo la, to pou al marye. Sa osi, sete sa osi. Incroyable, hein? Wi. E ki aster to trouv zot tou. Non, me ekoute, pena enn fet dan Moris ki pena sega. Ki pena sega. E si pena sega, ve dir li pa enn fet. Wi. Li pa enn amize. Korek? Pena enn fet, pena enn maryaz. Korek? Enn reynion, enn reynion, enn rankont familial ki pa termine avek nou sega. Wi. Korek? E seki interesan ankor ladan, e se matin nou ti pe koz la zisteman avek Jean-Denis Claude Gaspard, nou ti pe koz enn zafer, sa relasion koabitasion ti ena ant bann diferan santer la. Mo ti a kontan ou koz enn tipe lor la, Marie-Josée. Wi. Respe ki ti ena ant bann diferan santer. Se enn respe total. E lontan nou pa ti gagn taxi, tousala, parski kout ser sa, hein? Wi. Parski bann Goodlands, bann Lescalier, bann zot ki invit nou. Alor pran enn bis. Tou mizisien ladan, santer ladan, nou tou ladan la. Enn bis. Enn bis, dan dimans, bann konser ti ete. Pran enn bis, nou tou ladan. La, nou kone tanto 7 er edmi, nou pou zwe tel sinema, nou ti zwe dan sinema a se moman la. E la, tou santer, tou bann mizisien, nou ena enn akorite extraordiner. Kan ou dir zwe dan sinema, ou kapav explik enn dimoun, wi, pou enn zenn, ou pe dir li zwe dan sinema, li kone sinema, ena enn akter, ena Charlton Heston lor lekran, hein, ena Burt Lancaster lor lekran. Ben, sete zot lasal de konser, an fet. Le konser de konser. Ti transform la. Wi. Wi, wi. Nou ti enn bout lasenn devan, hein, avan lekran. Ti enn bout lasenn, nou sant lor la. Wi. Pre kot bal, kouma ti apel sa, bal, non? Wi. Wi. E konbien sa ti ete? 1 roupi 50. 1 roupi 50. 1 roupi 50, balkon, 1 roupi trwaziem. Wi. E dimoun la kontan. E nou, mintnan, nou ti ena enn akorite ant santer, ki domaz. Nou ti ena enn akorite, sakenn kan pou al lor lasenn, nou kontan, nou tap zepol nou kamarad, sakenn nou gete kisannla ki pou al premie, nou, kisannla ki le sant premie, kisannla ki le, enn akorite terib, e ki le respe mitiel ete la. Le respe mitiel, wi. Letan fini, nou tou la, nou pou manze, sipa nou bwar enn ti grog, nou tou rant dan nou bis, al kit nou sakenn. E nou kapav pa frekant nou toulezour, wi, me nou ti respe nou, e ziska mintnan nou ankor respe nou. Le fait de se rencontrer sur la scène, koumsi, e konsolid cet esprit d'équipe. Wi, me mintnan, seki mo aprann ki pa tro ena sa lespri dekip la, me seki mo demann zot, mo ti a kontan. Wi, me ankor enn fwa, nou ti pe koz enn emision de se matin, wi, e le fils de Jean-Claude Gaspard pe dir ke, setadir, Claudio Virarago inn zwe lakordeon dan enn morso de so papa. Se sa, exakteman. Wi. Inkrwayab. Wi, wi. Ti ena sa partaz la. Sa partaz la, le partaz, lespri dekip. Roger, li ti pou pran, li ti pran Jean-Claude, li amenn dan nou group. Li pran Claudio Virarago, li amenn dan nou group. E nou ti ena enn partaz terib. An fet, a sak fwa bann la a letranze an tourne, wi, li pran, lerla, Roger pran swa Jean-Claude, swa Claudio, swa Georgie Joe, wi, pou ranplas zot a lotel, tu vois, me ti ena, Georgie Joe, bon. E papa piti. Wi, wi, tel papa, tel piti. Mo kriye papa, papa, li kriye piti, piti. Wi, wi, wi. N'est-ce pas? Wi, si. Mo kriye papa, papa, li kriye piti, piti. Mo kriye piti, mo garson. Ala mo kriye papa, papa. Mo leker kontan, wi. Me lerla, Roger pran zot, ranplas nou dan lotel. Wi. Nou, nou al fer nou bann tourne, zot ranplas nou. Me ti ena enn koabitasion extraordiner. Mo pa pou kapav anpes mwa poz sa kestion la. Kan le sega angaze inn vini, kiltirel, wi, Kouma zot, bann santer de sega tradisionel, mo apel li tradisionel, inn akeyir sa, kan mo pe koz kiltirel, mo pe koz bann group kouma Latanier, mo pe koz, par exanp, bann Koutayenn, Steven Chinien, Steven Chinien, wi, tre bien. Kouma zot inn koabite, hein? Kouma zot inn akeyir sa? Ale, non, ben, e se bien, parski sak artis ena enn sans ki zot anvi dir, ena bann artis ki pou fer de la mizik komersial avek, pou koz lamour, pou koz de la vi de tou le zour. Apre, to ena bann artis angaze, apel sa, entre guillemets, ki zot, zot anvi koz, zot ena enn mesaz politik. Politik a fer, tu vois, il faut respect. Mwa, mo'nn dekouver sa, lepok ki bann la gagn 60-0 la. Wi, wi, 82, 1982. Voilà. Me li, tou le zour, li ek so lagitar. Se la mo ti, voilà. Ler la mo komans. Ki bann morso ou ti pe, hein? Ouais. Genre, degaze, degaze, galoupe, galoupe, nou koumans lite pou konbat lamizer. Ok. Un truc comme ça. Me sa, se zot. Ouais. Zot, me nou ti kontan. E se bann text ki fer twa pran konsians osi. Oui. Tu vois, avec de la vie de tous les jours. Et voilà. Moi, j'aime bien, moi. Wi, me tou bann zanfan ti kontan. Wi. E li zoli, letan ou tann papa, mama pe sant sega tradisionel, e ou gagn zanfan ki amenn sa avek ou, be ou kontan. Ben, zisteman, la, nou pe selebre, anfin, selebre, komemor 80em lane de lasasina de Anjali Kuppen, ki ti desede, tue par bal an 1943, la, 2023, sa fe 80 an kanmem. A lepok, Steven Chinien ti sant Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Hein? Ouais, ouais. Ti ena ladan. Ti ena bann mesaz. Bann mesaz for, wi, wi, tu vois. For. Me de lot kote, sa pa apes ke sa pa tue le sega. Le sega ki nou dir, se sega de kabare, sega sur scène. Sa enn lot zafer. E zot, sa sega la, se a ekoute le text. Wi. Pou nou, nou sante, nou dir, oh la, e la, e machin. Me tandis ke sa, zot, sa sega la, sete a etre ekoute. Mo trouve kouma ou pe apresie sa ti bout la, la, non? Wi. Ale. Ale. Keshini, rann mwa servis, pa tous mo zwe, silteple. Non, sante la sa, hein? Non, non, li bon, mo dir, parski nou an direk la, hein? Très bien. C'est un bon moment. Marie-José, bann la ti pe ekoute sa mesaz la, ou sa ti pe les touse zwe zwe la? Ti bizin ekoute, ti oblize ekoute. Hein, ti oblize ekoute. Ti oblize. E bann zenes zordi la? Bann la aster, direk. Bann la vinn touse aster. Vinn touse, wi. Serye. Alor, eski Jean-Alain ti debit so karyer, ant gime, d'artis kom santer de sega. Oui, tout à fait. Oui. Première fois mo mont lor lasenn avek maman, papa toujours, en cabaret. J'avais 10 ans. Il avait 10 ans, hein ? Oui, oui. 10 an ? Ouais, oui. 10 ans. Ki ou ti al fer kan ou ti ena 10 an lor lasenn? Ben, mo sante. Sante? Hein, oui, oui. Mo ti interpret enn disk. Hein? Enn sel trik mo rantre avek mo ti kostim sega. Oui. Voilà, mo rant ladan. Apre sa, lerla, apre enn moman, ou'nn res la, ou'nn kit pei, ou... Oui. Hein? Apre 82, nou kit pei, oui, nou al an Frans, ti ena 15 an. Oui. E laba, kan mo'nn ariv laba, mo'nn rankont bann mizisien. Quel âge que vous aviez à cette époque-là ? À 15 ans. 15 ans ? 15 ans. Oui. Kan mo ti rant an Frans. Oui. E rankont bann mizisien, bann malgash e tou. E ti ena enn lie ki apel le Beaugrenelle. C'était un lieu de rencontre dans le Paris 15e pou bann Morisien. Oui. E ti ena lorkes e tou sa. Se la mo'nn rankont bann mizisien malgash ki introdwir mwa, fer mwa, amenn mwa dan sa bato la pou fer lavariete bien. E la, mo koumans avek bann Eddy Rabeson, bann frer, avek bann frer Thomas e tou. Nou pas enn bon moman, ti ena Georges Corrette, me sinpati. Ben, la, ou kontign interpret sega, oubien ou koumans sant Al Jarreau, Stevie Wonder? Non, ben, la, sa lepok la, nou pe bizin fer de tou. Nou bizin fer lavariete plis sega, oui, tu vois. E se sa ki zoli. Non, zisteman, kan nou pe koz variete, vous faisiez quoi comme bann morso? Bann morso, sete Al Jarreau. Stevie, Al Jarreau. Sete Al Jarreau, sete Benson, oui, sete Kool and the Gang, ah, e tou sa, voilà, justement, oui. Voilà, voilà. Tu vois? Ouais. Mais vous étiez GO dans un club, quel... Oui, après, j'ai eu l'occasion. Sa langaz, mo trouv, ouais, GO, hein. Ah, GO, hein, ki pa konpran, se zanti organizater, hein. Exactement. J'ai pu faire deux... Atansion, madam, dir mwa, mo dir go. Non. Mo'nn kapav fer de sezon avek bann Blue Star, bann frer Thomas. Nou ti an Swis, nou fer Saint-Moritz, oui, avek Pontresina an Swis. E enn bel experyans osi. Oui. Bel experyans dan lezane 89. Oui. E apre, kan mo'nn rantre, la, mo ti gagn propozision pou fer avek Pierre Argot, pou sant dan le film Mon père ce héros avek Gérard Depardieu ki ti tourne a Lil Moris. Ah, Mon père ce héros, Gérard Depardieu. Ouais, oui, c'est ça. Ouais, tourné sur les plages mauriciennes. Exactement. Mais c'est lui qui chante dedans. Ah, ben, il fallait nous emmener ce morceau-là. On n'a pas parlé de ça. Ouais, mais bon. Après, il y avait un, voilà, Pierre Argot m'a proposé de faire le casting. Et il y avait Ajnani dans ce film-là, non ? Est-ce que Isabelle Adjani jouait dans ce film-là ? Non, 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 non. C'était Marie Gillain. Gillain. Une jeune actrice. Ah, la fille, là. Ouais, oui, Gillain. Exactement. Gillain, ok. Voilà. Voilà, e apre, mo ti zwenn le konpoziter, oui, François Bernheim, ki, oui, ekout mo lavwa, mo propozision, e apre, li'nn pran mwa pou interpret de tit dan le film. C'était Avec elle, avec elle et le Séga Ségué. Ben voilà, les messages continuent à pleuvoir. Écoute, il y a ma voisine qui envoie un message, Véronique Manic. Coucou Marie-Josée, oui, et Rama est mon voisin, bonne continuation. Donc, salut, merci, Véronique, mo espere to ti bien amize dan bal la dernier fwa. Korek. Alor, Marie-Roseline Comble Joseph, mo touzour fidel a nou, la reine du séga. Oui, merci. On vous appelle la reine du séga. Oui, j'aime pas trop, mais ce que les autres disent, ben, je suis contente. Ben, et c'est qui le roi ? C'est la reine. Hein, la reine, c'est la reine. Ouais. Kouma dir dan enn ris la, hein, c'est la reine qui dirige. Oui. Il n'y a pas de roi. Ok. Allez, voilà. Donc, qu'est-ce que ça vous fait d'avoir ce titre de la reine du séga ? Me mo esey amenn li au plus haut niveau pour que les autres puissent me suivre, surtout les femmes ki sant séga, ki pa ti ena avan. Eski ou gagn bann eritier dan le domaine du séga, Marie-Josée ? Mais oui, il y en a, j'aime bien Nancy de Rougeur, Kassambou inn arete, Daniela, ah, kouma li apele ? Ki abit a Ti-Rivière. Oui. Et il y a Laura, il y a beaucoup, hein. On parle de Laura Bègue, là. Oh oui, oui, oui. Ok. Il y a beaucoup de chanteuses. Mais mo bizin donn zot, au contraire, Lindsay Bagot. Lindsay, oui, konpran ? Micheline Virahsawmy, oui, Rosemée Nelson. Ah ben, si ou pe koz Rosemée Nelson, kouma nou kapav bliye Mama, papa, dir mwa si zot ti kontan. Ler mo ti vinn lor later, dir mwa si zot ti kontan. Mama, papa, mama, papa, dir mwa si zot ti kontan. Mais quel bon sentiment. Mama, papa, mama. Extraordinaire. Papa. Ah oui. Hein, la reine du séga pe montre so grandeur d'âme, li pe sante enn lot santez. Vwala, se sa. Garson premie lo, tifi deziem lo, de Rosemary Nelson. Garson premie lo, tifi deziem lo, lespwar finn tom dan dilo, li pe flote lao lao. Tonton Pier ti pe dir, letan tifi gagn maler, mazinn nou loner, mazinn nou loner. Pam, pam. Mama, bann moman extraordiner. Ou kone kan ou enn santez, ou bizin enn all-rounder osi. Mo bizin kontan ou, e sir senn, ou ti pe gagn lokazion interpret bann sanson de bann lezot santez? Wi, defwa. Ah, ok. Defwa nou sanze, wi, si ou akonpagn Micheline, zot sante, nou akonpagn zot, Marie-Rose Ducasse, tu vois. Me ti ena enn lantant extraordinaire, il y avait pas de jalousie, il y avait rien. Ah, pa ditou. Pa ditou. Pa ditou. Pa ditou. E Jean-Alain, ti pe gagn lokazion interpret bann sanson de Roger Clancy à la sauce d'Alain? Wi. Wi. Apre, mwa, mo koumans par Dario Malcolm, mwa. Wi. Enn sega, sa apel Bal Zenes. Wi. Sa ti enn zoli bal sa, a tou zenes ki ti la, lager nou pa per nou. Me nou kontan fer lamour, seki ti avek mwa sa swar la, li ava rakont so kamarad. Wi, tou seki ladan ti amize, me pa parey kouma nou. Incroyable. Ouais, Dario Malcolm ki ti a la tele, ou kone, alepok, ti ena SMBC, hein, korek. Epi ti ena bann emision tel ke, alepok, ah, bien avan, ti ena Sugar, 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 ah, Sugar Cane, non? Sugar, ouais, kiksoz koumsa. Enn zafer. Ti ena Star Show, apre ti ena Star Show. Ah, ne pa oubliye, Star Show, hein? Wi. Donk, tousala, se bann moman extraordiner. Extraordiner e ki fode pa nou onte pou nou, mo dir non, mo pa pou nom non Rama, parski Rama enn santer. Atansion, ben non, okontrer. Me zisteman, Jean-Alain, mo ti anvi demann ou enn zafer. Quel est l'apport des musiciens de la diaspora dans l'émancipation du séga? Ouais, bann la fer enn gro travay laba, tu vois, et tel que Lynn Lemart, tel que Roger Thomas, Lindsay, Joël Corrette, et tout ça, mo oubliye un peu, hein, il y a pas mal, zot fer enn gro travay. Au fait, kan to à l'extérieur, to ena enn lot aspect de la musique pou amenn le séga et tout, e ena souvan bann fizion, bann trik mizikal ki nou anvi fer. E sa, se inportan. Mwa, mo tre pros a sa e mo kontan se zanr devolusion, entre autres. E mo panse ke, vwala, nou séga osi, bizin ariv enn moman kot nou kapav veikil li un peu partou, fer ekout li un peu partou osi. Nou kontan, nou séga, mo ena enn gran respe pou le gro séga, y a pas de problème, mo kontan nou lanbians, me defwa, to met enn ti grin afro, enn ti grin, je sais pas quoi ladan, li fer sinpatik osi. Eski zot gagn lokazion, par exanp, met bann instriman, tel ke le sitar ou dholak ou harmonium dan zot bann sante? Wi, ba, nou, personelman, non, me Eric Triton fer li. Wi. Eric Triton fer li. Mwa, mo al plis ver le kote kwiv ou elektro. Wi. E vwala, se Li donn enn lot dimansion, enn lot dimansion, exactement. Me zisteman, vwala, nou ena Guylaine 77, gros bisous à vous. Merci. Ok, donk, les messages continuent à pleuvoir, hein, donc beaucoup de personnes qui nous regardent cet après-midi, hein, dans nos studios de Global Rainbow Foundation. E kouma mo dir zot, depi se matin, aujourd'hui, on parle que du séga. Wi. Korek. E nou remersie ankor enn fwa Global Foundation e son prezidan. E son prezidan. E mo ti a kontan sa bann zanfan ki mo trouv devan mwa la. Wi. Enn zour, zot osi, zot arive kouma Jane Constant, zot fer enn ti, zot sant séga, zot osi, zot gagn drwa, zot fer prevalwar zot, Mais justement, et là, je fais un appel à vous et mes amis artistes. Mwa, mo ti pou dir zot, donn loportinite a bann zanfan. Mo pe fer apel a zot la, hein. Par exanp, bann zanfan otis oubien bann zanfan ki ena dislexi ou kwa, me met zot devan enn mikro, sa bann zanfan la pou transforme sa, hein. Ah wi. Ziska ler, bon, Jane Constant ki ena enn defisians viziel, me li ena ziska, zot kone, ki nivo, o nivo de la Frans. Zot ena enn sans ki devlope pli for ki bann dimoun ki Exactement, ki zot devlop boukou bann lezot sans. Alor, mwa, mo ti pou fer zot apel, zot la, zot ki bann pionie. Wi, me bien sir. Donk, zot ti kapav konsider mont bann morso, kot donn loportinite bann zanfan an sitiasion de andikap interpret enn morso, e demin sa pe kapav vinn enn morso extraordiner. Exactement. Parski si nou pans Gilbert Montagné an Frans, hein, Wi, si. Enn garson aveg, ne a la nesans, ti enn zanfan ki ti ne, enn zanfan 5 mwa, hein. Wi, wi, 5 mwa. 5 mwa, wi. 5 mwa, enn zanfan, epi, bon, li ne avek tou bann defisians viziel, me Gilbert Montagné, se Gilbert Montagné. Kan ou trouv li, kouma li pe zwe, hein, mem Stevie Wonder. Voilà, exactement. Donk, gagn tou sa. Mo panse. E to gagn bann andikape ki to tann zot dan soz sportif. Ah wi. Hein? Zot ena enn bon Noémie Alphonse, ki pe fer laglwar, hein? Noémie, ok. Donk, nou ena bann lezot mesaz ankor. Alor, Marie-Jocelyne Kotasek, kretien dan Lerop, nou kontan, nou sega, nou lanbians morisien. Se sa. Ok? Donk, vwala, bann lezot mesaz ankor ki pe... Kouma mo redir twa ankor, la diaspora, nou bliye zot ase souvan, defwa. Zot bien prezan dan lemansipasion di sega, e pre a ede, n'est-ce pas? E pre a ede, kolabore. Ah wi. E dayer, kan bann artis ale, zot touzour la pou vinn aplodi bann artis morisien e tou sa. Akeyir nou. Wi. Nou bizin dir enn gran mersi a la diaspora, un peu partout. Extraordinaire. Donc, mes amis de la diaspora, si vous nous regardez, et je suis sûr, parce que quand même c'est partagé à travers, j'espère que vous allez partager après l'émission encore une fois, hein, pendant l'émission et durant et après, partagez, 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 parce que pour nous, ce qui est plus important, c'est que maintenant que vous êtes ambassadrice, madame, oui, je sais, hein, de Global Rainbow Foundation, oui, de l'emmener haut et fort. Hein, les couleurs de Global Rainbow Foundation. Alor, nou vinn ek enn lot morso ankor, e parski nou bann dimoun pe atann sa bann morso la, e avan nou pas sa morso la, mo ti anvi nek demann Marie-Josée enn ti zafer. Kan kab la inn fini bez so ledwa, ki arive lerla? Ale, nou ekout morso la, apre Marie-Josée pou koz la, apre 3 an, 3 mwa. Apre 3 an, 3 mwa. Se sa. Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li pou li kriye, "Ayo, krab bez mo ledwa." Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li pou li kriye, "Ayo, krab bez mo ledwa." Repran mo mari ale, repran mo mari ale, anvoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, traka ki li fer pou mwa ale, mo pa pou kapav tini. Lontan la nou pa dormi, li ti dir mwa vini dan mo gro lagel. Aster la mont lor lili, li nek mwa, come here, my love, my darling. Lontan la li pa travay, so dite biro, pi so kidou li ti ale. Aster tou le gramatin, pou so breakfast, bacon and egg li rode. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, anvoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, traka ki li pe fou mwa ale, mo pa pou kapav tini, roule. Ou le gagn malad latet, ou nek dir li rakont inpe so zistwar. Ala li pou koz manti, pou montre ou ki vremem li se enn gran nwar. Enn swar la li ti lor gard, li touy enn Arab ar so piti lor bar ble. Ave ya dia ou koumsa linn touy. Walele anfin rabia sa swar la. Repran mo mari ale, repran mo mari ale. Anvoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale. Traka ki li pe fou mwa ale, mo pa pou kapav tini. Oh la la. Bel lanbians dan stidio isi, mo ena enn kamarad, pa dir bel lanbians, dir bel lanbilans. Wi. Ale, alor, mo de trwa mesaz ankor. Alor, Marie-Michel, good morning, Marie-Jo and Alain Clancy. Wi. Korek, Guylaine 77, la chanson préférée de mon fils. E nou ena enn kelkenn ki avoy enn mesaz, mo linpresion ke sa, se pa de Maurice, Harry Ramsamy, ki pe dir, lontan, Maurice, dimoun ti dans sega ek sant sega, ti enn tabou, me nou bann expatriye de Maurice ki finn sanz sa tabou la. Wi, tout à fait. Ou dakor? Mwa dakor avek sa. Wi. Wi. Si. Hein? Bann expatriye inn kolabore, inn ede. Bien sûr, bien sûr. E Marie-Michel, ankor, sorry, hein, Marie-Michel pe dir, that was a beautiful sega, I love it. Wi, ale, kontigne. Wi. An fet, se, a Lil Moris, se enn tabou, wi, parski kan sant sega, fode pa zwe sega dan salon, fode pa bann zanfan ki lekol ekoute, tu vois, me bann ki expat, ben, zot ena sa mank la, an fet, hein, zot dan enn pei etranze, zot pe tann tou lamizik, zot rant kot zot, fini travay dir, ben, kan zot ena enn sega, zot kontan. E zot fer, Savedir le sega, li vinn enn eleman inifikater. Wi, exactement, exactement, exactement. Tu vois, c'est important. E mwa, mo dir enn gran, gran chapeau à la diaspora ki... Nou pa fini remersie zot. Wi, wi. Mwa, wi. Wi. Personnelman, wi. Marie-Josée, zisteman, nou retourn lor sa sega la. Kisannla ki'nn ekrir sa sega la? Enn sega la, li pou, kouma nou dir, cut across time. Yes. Hein? Roger, touzour. Oh, se li ki ekrir. Se li ki ekrir, wi. Ok. To kone, se li ki ekrir, se li ki, lamizik, se li. Auteur, compositeur, mais interprète, c'est vous. Oh, wi. Me kom il me connaît, tu vois, li kone ki kalite sante mo sante, ki mo karakter, ki tonalite mo pou kapav, e ki mo li bizin mete pou mo santi mwa in. Wi, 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 bien sir. Parski li, pou enn flow, kouma dir dan sante la. Wi, parski li, to kone, li konpoz enn sante, li pa nek donn twa sa sante pou sante. Li dir twa lir dabor. Wi. Il te demande de lire le texte d'abord. Wi, wi. Kan mo fini lir text, lerla li dir mwa, li dir, kifer li fer mwa lir, li dir mwa, parski pou mo kone ki mo pe dir, mo feel what I mean. Alor, li pa kontan, li nek donn mwa enn kopi sante, koumsa mo nek aprann, mo vinn devan mikro, mo sante. Li le mo feel what I mean. Me sa sega la, Marie-Josée, pou retourn avek sa sega la, apar so kote bien, kouma dir, kadans ki ena dan sante la, ena bann mesaz bien for, ena bann klak ki pe done ladan. Ah wi, si. Kan pe dir sa Morisien la, ki kouma dir, li ena laba, hein, bacon and eggs. Wi. Me nou toulede ti ena, nou papa ti dan larme. Wi. To konpran? Be ena enn kantite bann larme lontan. Zot pa al lor frontier pou lager, zot pa ki, zot. Wi, vwala, tu vois. Me letan zot retourne, zot inn gagn enn ti bout angle. Zot koze, be letan zot koze, se normal. Nou pou sikann zot, zot fam pou dir zot, ah, be lerla, vwala kot one and a half Arabian inn touye. Yes, wi, lerla Roger met sa inpe, enn tipe pli disik dedan. Wi, wi, wi. Bien sikre ankor. Bien sikre. E linn fer so sega. E sa inn reste tabou. Linn reste, linn reste, li cut across time, li pou reste, tout long lavi, li pou reste sa. Se enn dan bann eritaz, parey kouma nou ena sega Ti Frer, nou pe sant Roselda, Roselda. Wi, wi. Roselda, wi. Se bann, sa fer parti bann moniman du sega immortel. Repran mo mari angle, angle rann mo mari, Rosa, Bal rann zariko, Gidi Gidi, to konpran? Bann mo, bann... Ti ena sante apel Gidi Gidi? Enn sante apel Gidi Gidi. E larezi, ou kapav rod enn sante pou mwa, silvouple, apel Gidi Gidi? Oh, Goudi, pa Goudi Goudi sa. Korek. Alor, bann ki pa'nn tro konpran kifer nou fer joke la, parski tre bien boner, avan nou koumans lemision, nou ti pe, laparti teknik ti pe rod enn sante ki apel Goudi Goudi. Sete Gidi Gidi, hein? Ale, right. Premie fwa ki mo ti tourn li, li ti fer timid avek mwa. Li napa ti le koze, li ti fer kouma enn ti baba. Le premie randevou, li dir mwa mo loulou. Li dir mwa mwa, me nou, si to kit mwa, mo krwar mo pou mor. Li dir mwa mo chouchou, mo minou, mo poul dou. Mo parti lekol, li ti pe fer sa pou mo al lekol, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li al koz mwa, ler li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite. Li finn avoy so dimann, li vinn frekante tou le semenn. Me letan pou nou fam dan lakaz, asize, li rakont so lapenn. Ler mama pa la, letan mo pa gagne. Li pa le bwar dite, li pa le manze, li nek rod touse. Ler mo rod reseve, li avoy mwa enn lizie. Mo si mo kobe, sel pa bize dir, oulala, ki arive, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li al koz mwa, ler li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite, roule. Aster la ki nou finn marye, nou finn ariv enn ti zanfan. Toulede zour ki al travay, li dir mwa so lekor napa bon. E letan li reste, papa la pa manze. Tousala ki arive, mo pa gagn letan pou fer so dile. Lakaz pa netwaye, lasiet napa lave. Mo mari la dir mwa pa bizin trakase, vini nou zwe, zwe, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li al koz mwa, ler li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite la. Marie-Josée, quel âge aviez-vous à l'époque quand, de cette chanson-là, hein, Gidi Gidi là ? 19 ans par là. 19 ans. Oui. Fek vinn mazer. Oui, fek vinn mazer, oui. Et il est encore là, cette chanson-là. Li ankor la e nou refer. Combien de fois dans votre vie vous avez interprété cette chanson ? Impossible de vous dire, cher monsieur. Mo pa kone konbien fwa. Ena defwa mo dir, "Ayo, bizin." Me sak fwa, oblize met sa. Ben, zisteman, ou kone kifer bizin met sa, parski ena bann kamarad, par exanp, Marie-Jocelyne Kotasek Chrétien dir nou, "Mwa, mo kontan dans mo sega kan fet pe fini, bizin final avek sega, e lerla nou finn bien amize." Bien amize, wi, wi, si. Exactement ça. Se vre. Voilà, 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 se sa Lil Moris. Wi. Se sa ki nou apel nou emision, sa emision ki pas dan zedi la, Nasion Arkansiel. Ah, wi, super. Très, très bien. Pou nou, se sa ki pli inportan, se ki sak dimoun santi li dan so lapo, li kone ke Lil Moris, se ta, ou kone, kouma nou abitie dir, Lil Moris, se enn pei arkansiel. Arkansiel. Ena plizier kouler. Me zour ti enn kouler, li nepli larkansiel. Ah wi, li nepli larkansiel. E fode pa enn kouler, li pe kasiet enn lot kouler non pli. Sakenn bizin ena so plas. Ena so plas, li epanwir. Tou zot tou. Hein? Bizin fer plas, hein? Fer plas pou tou dimoun. Wi. Se sa. Les soley la lev pou tou dimoun, kouma nou dir. Exactement ça. Lezami, nou pa tro, tro, tro lwin pou ariv a lafin de not emision, me kanmem, nou ena boukou kiksoz ankor ki nou bizin koze, me selman nou pa pou kapav terminn nou emision san, ena de morso video ki nou garde pou lafin. Me kanmem, mo ti anvi demann zot enn zafer. Eski vous, maintenant, Marie-Josée, kan ou pe trouv sa ki pe deroule otour de nou, sirtou a Lil Moris, nou pe koz Lil Moris, a lepok ou ti al sante, kouma ou dir, kan fini la, ti pe pran enn ti grog, kan fini, azordi, proliferasion de la drog e tou, ki ou lektir, kouma ou trouv sa, hein? C'est triste. Très triste, parski kan ou ena zanfan, ou ena ti zanfan ki pe vini deryer, aryer ti zanfan, mo trouv sa tre trist. Mo demann bann zenn, met sa dan zot latet, panse bien ki ladrog pa pou amenn zot lwin. Travay, gagn zot ti larzan par zot, parski ladrog pe detrir nou, pe detrir lemond. Taler nou ti pe fer enn ti joke, enn ti boutad, nou ti pe dir 65 an de karyer. Eski, avek ou permision, vi ki nou pe koz enn leson de vi aux autres, est-ce qu'on peut dire votre âge ? Oui, j'aurai 80 ans dans 2 mois. Dans 2 mois, vous aurez deux fois 40 ans. Deux fois 40 ans, oui. C'est mieux comme ça. Ok, c'est mieux comme ça. Oui. Et vous êtes toujours rempli d'énergie. Rempli d'énergie. Me si ti enn dimoun ki ou ti pran sa bann sibstans interdit la. Enn kar mem mo pa ti pou fer. Enn kar mo lavi mo pa ti pou fer. Incroyable. Non, c'est pourquoi j'ai tenu à vous poser cette question. Oui. Sorry. Oui, parce que, en fait, finalement, je vous en prie. Dans ce métier, c'est vrai, ça est très tendance, hein, la drogue et tout ça. Mais Ça veut dire que même sans, tu peux être là sur scène, exister. Ouais. Tu vois ? Et ça s'applique pas qu'aux artistes, ouais, ça s'applique aux animateurs également. À tout, tout, à tout. Il y a beaucoup d'animateurs qui également, hein, se sont fait piéger, bien sûr, hein, n'est-ce pas ? Ouais. Ben, nou lipie, depi tous later, nou koumans dekole. Ena, anfet, enn imoris, ena enn gro depandans de tou sa pou bann zenn, wi, ladrog sintetik. Wi. Alor, mo dir bann zenn, fer atansion a sa. Se lamor. La, mo'nn trouv enn lot ladrog fek rantre ankor, La Réunion. Wi, wi, ce matin, on a entendu parler de ça. Se pwisan, se sorti ladan, fer kiksoz, ann fer spor. Spor, se la meilleure chose à faire si zot pa le fer lamizik, ouais. Defwa granper devan ou pe Se sa. Wi, ann fer spor e fer kiksoz. Me sorti ladan, se pa sa ki pou ann fer zot vinn Superman, fer zot reve, fer zot gagn kouraz, se fo, zot pou fer plis zot fami plore ki autre chose. Pans zot fami ki pe travay, hein, ki fer tou pou zot. Get mwa, mo'nn pran mo bann zanfan, mo'nn al Lafrans. Zot osi, zot ti kapav tom ladan. Me non. Zot inn swazir le bon kote de la chose. Non, parce que maman et papa, et papa, oui, ils ont montré le droit chemin. Le droit chemin, tu vois. E mwa, mo sagrin, mo get bann zenn, mo pa kone kot mo kapav ale, on dirait kapav al ver zot, vinn devan zot, tom dan zot lipie, on dirait azenou. Mais là, en tant qu'ambassadrice, justement, en tant qu'ambassadrice, là, vous avez déjà commencé votre rôle d'ambassadrice, rôle d'ambassade. Et je dis au Global Foundation. Et au professeur Armoogum Parsuramen, surtout. Monsieur Parsuramen, je serai toujours là, la bonne ambassadrice, et je serai toujours là à aider les jeunes. Alor, zisteman, mo ti pou demann la régie pas nou Autansia, hein. Mintnan, nou pou regard enn video. Met so disclaimer tou, hein, akoz misie Facebook. Autantia, Autantia, galoupe ki mo finn galoupe, fatige ki mo finn fatige, pou vinn frekante dan to lakaz. Autantia, Autantia, azordi nou finn mont nou menaz, mo finn al fer kek kas kote, eski kan mo koze to pe koute. Pa bizin dir sa mo marie, pa bizin koz sa mo marie, mwa mo kontan twa mo marie, depi mo ti piti mo move. Pa bizin dir sa mo marie, pa bizin koz sa mo marie, mo mama toultan ti dir mwa, pa les zom pran pie avek mwa. Ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, lola e la e la e la le, ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, lola e la e la e la le. Autantia, Autantia, bel bel zano to pe mete, ti roz lapo to pe gagne, me tout lazourne to lor sime. Autantia, Autantia, manier ki to fer avek mwa, la to pe fer mwa vinn move, enn zour mo kor to pou mal rakite. Ki to le mo fer mo marie, ki to le mo fer mo marie, lakaz mo mama mo ti korek, pa aster mo bizin mars koufon. Ki to le mo fer mo marie, ki to le mo fer mo marie, si dimoun trouv mwa lor sime, fodre ki zot trouv mwa ankor bon. Ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, lola e la e la e la le, ola e lole, ola e la e la le, ola e la e la le, lola e la e la e la le. Nou ena enn mesaz bien for taler la, Marie-Jocelyne Kotasek Chrétien ti pe dir nou li bien kontan amize, sega vinn alafin. Me li dir nou enn lot zafer egalman. Dir nou, nou zenerasion pa ti bizin lalkol, ladrog pou amize. Bann nouvo zenerasion, boukou lalkol ek ladrog, se tris. C'est triste. Kouma nou pe dir sa? Très triste. Mersi, mersi pou se mesaz tre, oui, bien pwisan, Marie-Jocelyne Kotasek Chrétien. E si sak dimoun ti kapav anvoy enn mesaz koumsa sak zour, oui, e ki bann zenn ekoute, ti pou bon. Ti pou bon, vwala, ti pou bon. Oui. Chers amis, nou pe ariv preske à la fin de notre émission. Oui. C'est un plaisir. Nou pou terminn avek enn dernie video, ki, apre lerla, nou pou konklir lemision, setadir Mamalo. Anou ale, Mamalo, anou ale, Papalo, anou ale, Mamalo, nou mont nou menaz dan mayo. Anou ale, Mamalo, anou ale, Papalo, anou ale, Mamalo, nou mont nou menaz dan mayo. Kat pake kann dezene, be kat pake kann pou dine. de, trwa zet so lasiz dan lari. Kat pake kann dezene, be kat pake kann pou dine. Pake kann dezene, trwa zet so lasiz dan lari. Li dir, zenn zan, to zenn zan, be tire mouswar dan to pos, tire mouswar dan to pos, pou souye me larm li koule. Souye me larm li koule, be souye me larm li koule, souye me larm li koule, sa fer larivier devan mwa. Souye me larm li koule, be souye me larm li koule, souye me larm li koule, sa fer larivier devan mwa. Oh la la le, le la e, lo, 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 le, le la o. Oh la la le, le la e, lo, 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 la le, le la o. Oh la la le, le la e, lo, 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 le, le la o. Oh la la le, le la e. Marie-Josée, qu'est-ce que ça vous fait d'entendre la voix de Roger Clancy, qui n'est plus de ce monde ? Je suis malade quand j'entends sa voix. Gaie, contente et malade en même temps. Parski sa lavwa la fatig mwa terib. Koumadir, si mo ti kapav ekout enn sante pena lavwa, koumadir, enn lamizik. Me kan so lavwa la, tou an mwa vibre, tou an mwa, ay, mo pena mo pou mo dir. Parski enn lavwa ki mo kone mo pa pou tande ankor. E mem bann move moman oubliye. Wi, wi, si. Se enn lavwa ki, erezman ena sa sega, erezman ena sega, erezman nou sante, mo kapav tann li. Me li fer mwa e du bien e du tort an mem tan. Mama Lo, nou mont nou menaz. Oui, ouais. Et c'était notre fin de concert à chaque fois. Comment l'oublier, je ne sais pas. Il n'y a pas de mots. An prinsip, an tan normal, ki sante ki zot ti pe gard pou an dernie, pou bann... Anou ale Mama Lo. Se vre. Ouais. Donk, nou swazir sa o azar, hein. Ouais. Zame mo demann zot nanye. Non, non. Incroyable, ou fer mwa gagn frison la. Oui, oui. Ou fer mwa gagn frison parski, sincèrement, j'ai jamais demandé ni à Jean-Alain, d'ailleurs, avec vous, on s'est pas parlé. Ouais. Donk, se sa ki zot abitie mete. Oui, oui. Incroyable. Ouais. Alors, le mot de la fin, après, avan mo pou vinn avek Jean-Alain, le mot de la fin pour l'émission d'aujourd'hui. Pour l'émission d'aujourd'hui, le mot de la fin, je remercie Global Foundation. Je vous remercie aussi, Rama. Plaisir. Je remercie tous ceux qui sont à l'arrière. Keshni et Prithvi. Voilà, ils ont fait Et Dani, et Dani, à ne pas oublier Dani également, oui. Dani. Et surtout, pour ce que j'ai été aujourd'hui, vous m'avez décorée, je peux dire être ambassadrice, mais je l'apporterai haut et fort pour tous les autres. Merci. Merci pour votre présence sur le plateau. À deux fois 40 ans, vous êtes là. Oui, oui, si. Ok. Donc, si nou bizin ou ankor, ou pou vini. Bien sûr, je suis l'ambassadrice, il faut pas oublier. Ah oui, excusez-moi, madame. Jean-Alain, alors, le mot de la fin pour Mot de la fin, pareil. Belle émission, belle émission, Rama. Merci. Félicitations à toute l'équipe. Oui. Merci à monsieur Parsuramen. Un petit message pou bann la diaspora, mo tre pri a sa. Zot lor mo paz, zot trouv paz Global Rainbow Foundation. Se enn vre fondasion pou bann andikape a Lil Moris. Si zot anvi partisipe, fer kiksoz, se pou la bonn koz. Mo dir zot, fransman, zot pa ezite, si zot anvi fer kiksoz pou sa fondasion la. Mintnan, pou bann zenn, mo dir zot, sorti dan sa bann move lavi, ladrog dir la, e fer kiksoz ki pozitif pou zot fami, pou Lil Moris. Mersi. Alors, de Paris, Marie-Jocelyne Cotassin Chrétien pe dir nou, ben, merci beaucoup pour l'émission, contente de vous voir, e li pe kontign swiv zot lor rezo, zot ena enn mesaz pou li, zot kapav, Bien sûr, hein. Bien sûr, Marie-Jocelyne et tout ça, Harry, Marie-Michel, Marie-Joseph et tout. Bien, mersi a zot, zot toultan swiv nou parkour, mama et tout. E nou toultan met zot a loner osi, parski la diaspora fer enn gran travay. Alors, vu que la diaspora qui nous écoute cet après-midi, laissez-moi juste partager avant de conclure l'émission, c'est que tous les lundis, nou ena enn emision, 10h30 à midi, ki apel À cœur ouvert. Oui. Ok ? Et tous les jeudis, nou ena enn emision, toujours 10h30 à midi, nou ena enn deziem emision ki nou apel Nation Arc-en-Ciel. Aujourd'hui, exceptionnellement, nou fer enn deziem emision l'après-midi, en l'honneur, hein, de Roger Clancy, de Marie-Josée et de Jean-Alain Clancy. C'est ça. Alors, pou nou, se enn plezir ki nou retrouv zot sak semenn. Ankor enn fwa, nou dir mersi ou'nn pas enn lapremidi avek nou, ou'nn fer nou pa santi lafatig parski ou'nn ankouraz nou, avek nou, ou'nn akonpagn nou. Mo dir mersi a Dani, mo dir mersi a Prithvi, mo dir mersi a Keshni. Encore une fois, le studio s'améliore, il y a beaucoup de lumière additionnelle. Mo sir pou prosenn emision, kan mo pou fer lindi, mo pou boukou plis ankor. Donk, dan disko la prosenn fwa. Mo dan espes disko. Merci encore une fois et bonne fin d'après-midi à tout le monde et à la prochaine fois. À la prochaine. À la prochaine. Et n'oubliez pas, je vous aime. Voilà.